Eve Iirisega oleme perekohvikus. Neil on jõulude ajal kombeks teha ühte päris ebatavalist toitu. Mis me nüüd valmistame siis? Me teeme sushit ja sushi on meie laual tavaliselt sellise jõulu ja aastavahetuse vahelisel perioodil, et siis kui enam selliseid suuremaid ja raskemaid toite süüa ei jaksa. Siis teeme sushit, jah. Mis teie lemmik sushi on? Meil on siin täna näiteks avokaadod ja peet, aga kas see on teie üks meelispärasemaid? Iiris, ma ei tea, mis sinul kõige? No, minul kõige rohkem meeldib avokaadodega ikka teha sushit. Lihtsalt nagu kõige lihtsam teha avokaadodega, hästi maitsev. Me teeme nii lihtsalt kui võimalik teha. Ma tahan seda sushi rullimist veel harjutada, ma ei ole väga suur meister selle koha pealt. Et mul alati nagu see sushi riis kuidagi, see jää sinna väga hästi, nii et Eve, sa saad siis õpetada. Jah, ta sõltub paljudest asjadest, aga täna meil on see jõuluteema puhul on meil see peet. Iiris ei pane meil mereande, aga meil ülejõunud pere paneb mereande ka sisse, aga täna me siis teeme Iirise retsepti järgi. Millest me alustame? Kurgi, porgandi ja avokaadoga. Inimesed teevad hästi erinevalt, võin seda porgandit ja kurki. Ja ma näitan, kuidas nagu meie teeme, et tavaliselt lõigatakse niisugused ribad, on ju. Aga mõtlen, et Laisal inimesel on hullult palju häid mõtteid. Ja meie teeme lihtsalt niimoodi neid ribasid, mis sinna sushi vahele lähevad. Tead, ma teen vokki niimoodi. Ma ei viitsi ka lõigata neid ja siis ma lihtsalt tõmban selle kooriaga. Just. Ja kurgiga me teeme samamoodi. Koorime kõigepealt üle ühe ära, need paneme üldiselt vette. Kuule, aga need, millega tead, sa teed ennast tõesti kauniks, ma lasin igale poole. Näo peale. Las ma mõtlen, ma eile just lugesin kuskilt, et millise probleemi puhul peab panema. Kuule, see teebki, me täna muretsesime, et me oleme näost nagu läigime siin natukene. See peaks tegema matiks. Teeba. Aga ma arvan, et ta teeb praegu märjaks. Ma arvan ka. Aga no kui jätta peale ja hoida natukene. Siis peaks tegema matiks. Aga nüüd me need oleme on ju kosmeetilistel eesmärkidel ära kasutanud. Aga nendest ülejäänutest, need me saame ju panna vette. Ja vaata, olemas. Meil on nüüd jook on ka. Äkki sa Iiris hakkad rullima juba midagi siin. Ja siis ma teen sulle asju ette. Ma vaja riisi. Aga tõepoolest see sushi riis on hästi kleepuv ja mul on ka alati probleeme selle laotamisega, et on siin mingit nippi või? Mis te olete vahepeal proovinud veega midagi teha? Jaa, no me oleme teinud käed märjaks. Kas sinu pere ka nagu teeb seda vegan sushit? Minu lemmik sushi on seentega. Seda me ei ole proovinud. Oo, vaata kui tore, et sa ütlesid. Kohe katsetame. Mulle meeldib niimoodi, et on tehtud seene, et võibolla küüslauku ja sellist uutsesid võibolla äkki isegi chillit. Ja siis ma keeran ta sinna sisse. Ma isegi mõtlen, et me võiks teha niimoodi, et me paneme ühele sushile avokaadot ja siis paneme peeti ka veits juurde. Ma arvan, et see jääb värvilt ka päris hea. Ehkki ma peedi puhul ei oska vaata ette ennustada, et kui me lõikame pärast seda sushit, et kas ta tõmbab punased mingisugused jutid, nagu et hakkab määrima seda riisiosa ka või ei hakka. No siis on meil roosa riis. Siis on meil roosa riis, just nimelt. Mis sul nagu need sellised lemmikud toidud on, siis mis on hea taimetoid, mis sa oled saanud? No lemmikud on ikka sellised magused nagu koogid ja sellised asjad, mida sa saad kohvikutes. Me väga kooke me ei tee. Ei, me ise ei tee kunagi. Siis, et kui sa nüüd gluteeni ei söö, siis Eve, sa pead tegema siis gluteenivaba vegan toitu kodus. Tegelikult ei ole üldse raskegi. Me nagu, jah, kõige rohkem me teeme üldse nagu köögivilju. Täiesti igapäevane on see, et meil on ahjus suure plaadi peal erinevad värvi paprikad, pataat, porgand. Mulle meeldib näiteks porgand rohkem kui kartul. Ja siis need suvikõrvitsad kõik, me maitsestame nad enne ära sellise ürdi ja oliiviõli seguga. Paneme kõik plaadi peale, paneme ahju ja kuna Iiris on meil ainuke vegan peres, siis me teeme niimoodi, et samal ajal me teeme mingisuguse teise roa ka veel kõrvale. Ja mina olen näiteks enda toitumist hästi palju muutnud tänu sellele Iirisele. Ma mõtlengi seda, et kui sul tuleb laps koju, ütleb, et ema, ma nüüd tahan süüa ainult taimetoitu, siis see on lapse vanemale paras väljakutse, sest et on juba tekkinud mingisugune harjumus ja veendumused. No ma ei ole mingi oma veendumuste ori ja ma ei ole selline inimene, kes ei oleks valmis oma maailma pilti muutma, kui elu sellise suuna keerab. Et kui ma oleksin selles kinni, siis ei ole ju mingit edasi liikumistega, arengutega.
Et põhimõttekindlad inimesed mul isegi tunduvad, et natuke hirmutavad on teinekord, et mul on selline põhimõtte, ma kunagi seda ei muuda. No kus sa tead? Eks ole? Aga Iris, kui sa ütlesid mulle, issand, millal see oli, kui sa ütlesid? Ma arvan, ma olin söögilaua ääres, ma lihtsalt ütlesin, et ma olen siis nüüd vegan. ja see oli päris mitu aastat tagasi. Kaks aastat juba, ma olin 11 ja ma sain paari kuu pärast 12 siis. Et siis ma olin jah, lihtsalt öelnud, et noh, nüüd ma siis olen. Issi oli vist öelnud, et näeme kahe nädala pärast. ja ega noh, keskmine mees ju ei usu, et inimene saab ilma lihat elada. Ja me arvasime, et noh, et äkki see on mingi periood, et teismelise asi, et tal võib see üle minna. Ja siis selgus ei lähegi üle. Alguses tulite vahepeal isegi täitsa mures ka juba, aga te tulite sellega täitsa hästi toime minu meelest. Tulid toime, et ei hakanud karjumega midagi, et nagu ettevaatlikult uurisite, ise ka tegite uurimustööd ja siis ma ise ka tein uurimustööd, ma saaksin teil tagasi vaielda, kui teil mingi jutt tuli, et kus sa protiini saad või midagi sellist. Ja Tiiris jah, tegelikult valmistas nagu ennast ette meie mingisuguseks väga suureks küsimuste raheks, aga see läks hoopiski niimoodi, et meie ei küsinudki nii väga. Pigem rohkem nagu meie sõbrad ja pereliikmed ja siis ma sain Iirisel aru ühe väga huvitava nagu siukse omaduse, et ta nagu ei hakka üldse teist inimest ümber veenma või midagi. Et ta nagu ütleb paar lauset, vaatab, kuidas see reaktsioon on ja võib-olla enam ei jätkagi seda juttu, sest et noh, lõppude lõpuks no, see on ju tema elu. Enne. Emme oli mul lubanud tegelikult vist nagu kuu aja pärast, et kui sul on vereanalüüsi korras, Siis okei, okay, ole edasi. Me leppisime kokku küll niimoodi alguses, et kui, et olgu, ole natuke vegan ja siis me lähme teeme vereanalüüsid. Ja kui need analüüsid näitavad, et midagi on puudu, siis hakkad kala sööma. Ja ta ütles okei. Okay. Ja me ei läinud tegelikult nii ruttu tegema neid vereanalüüse. Me läksime mingi mitu kuud ikka läks mööda ja siis me läksime ja tegime. Arst ise ütles, et tema oli käinud kolm nädalas Hispaanias ja tal oli ikka D-vitamiini puudus. Mina olin terve talvolud Eestis ja mul oli D-vitamiin täielikult olemas, nagu ei olnud liiga vähe, ei olnud liiga palju, kõik oli tasakaalus. Nad ütlesid, et nad ei mäleta, millal nad oleksid näinud nii häid tulemusi. Meil on olnud selle Iirise veganlusega selliseid huvitavaid olukordi ka, et noh, kui me käime sõprade juures, siis noh, nad ega nad alati ei usu, et see nii on ja nad mõtlevad, et võib-olla ta äkki ta salajas. Mida siis liha või? Ma ei tea, mida ta... Öösel käin külmkapte juures. No aga on sul isud siis tulnud või? Ei, tegelikult. Absoluutselt mu isud kadusid ära, kui ma hakkasin veganlusega pihta. Kõige isud, nagu mul ei olnud maguse isusid, mul ei olnud soola isusid. Kõik läks nagu paika. No, emme on köögis, sööb näiteks seal mingit juustusaia, veekonit. Ei tea. Viiris ausalt, selles mõttes, kuna see on tema otsus ja me ei survesta teda nagu üheski suunas, ega sellest midagi ei juhtuks, kui ta hakkaks vaata uuesti sööma on ju midagi loomset. Viiris käib ju üli suures koolis, kus on väga palju õpilasi ja ta võib täiesti vabalt olla vegan. Meil on see kandikusüsteem, et kõik toidud on ette pandud ja sina lihtsalt tõstad endale ära. Õnneks meil ei ole siis asju kokku segatud, et ma ei pea lihtsalt kastet võtma. See ongi kõik. Võtan endale riisi, võtan endale salatit ja võtan endale vett. Kõik. Aga... Või siis ta võtab tatart on ju, või siis noh, selles mõttes neil on nagu hästi... Kartulid, kui on mõni ja... kool, kus on hea toit, siis Keila kool ilmselt see kool on. Kuule, me avastasime selle uue grillimise magustoidu ju. Nii. Banaanid lõkke peal, niimoodi šokolaadi, musta šokolaadi tükid on sees. Banaanidega me tegime niivisi, et võtsime niimoodi selle pealmise riba ära. Ja ma ei tea, kas siin šokolaadi on, aga noh, teoreetiliselt siia sisse pikkisime musta šokolaadi tükke. Ja siis panime selle banaani resti peale küpsema. Kuna see koor on nii paks, siis see seda seesmist osa nagu ei mõjuta. Seesmine osa läheb nüüdseks mõnusaks pehmeks šokolaad sulab siia peale ja ümber. Aga kui sa, Iiris, räägid teistele seda, et sa oled vegan teistele lastele, Ennud tuttavad juba ammu teavad, aga võõrastele lastele mainid siis seda, et ma olen vegan. Enne siin ma annan mingi kõige lühema vastuse, mis ma võimalik välja mõelda. Ja, siis on nagu, ja mis see on see okay. Kõige lühem vastus sul, mis sa siis? Mind ka huvitab nagu. Alguses tahtsin kaalust alla võtta ja siis tulid eetilised põhjused kõik. Aga sul päriselt oli ka nii või? Jaa, alguses ma tahtsin kaalust alla võtta ja vormi saada ja siis Kui ma... sa olid 11? Kui ma olin 11, jah. Kui sa ei olnudki mulle seda aspekti öelnud, et sa kaalust alla võtmise pärast. Minuni sa jõudsid kohe või sa arvasid, et see ei mõju mulle.
Sest et vanematele sa ikkagi rääkisid eetilistest põhjustest. Ja see oli ka lõppkokkuvõttes see põhjus, miks ma hakkasin veganiks. Ma ei arva, et ma oleksin vegan, kui ma kohtleksin seda kui dieeti. Kui Iiris alustas selle veganlusega, siis päris ruttu tuli välja see, et tema meeleolud nagu muutusid. Et enne ta oli ikkagi selline üliemotsionaalne ja turtsakas ja selline teismeline ja plärtsusime oma vahel. Ja minu jaoks on see nagu esimene kord või ainus kord üldse, kus ma olen näinud, et toitumise muutmine muudab inimese nagu käitumist. Sest et sul hormoonid on tasakaalus ja siis sa oled ise ka tasakaalukam ilmselt. Ja siis temast sai nagu meie pere täiskasvanu. Saad aru? No emme, mis sa korjutsin? Kui me oleme käinud nendes avalikes söögikohtades, Ja siis me ju ikka küsime, et kas teil on vegan menüüd ka. Ja siis mõnikord tuuakse selle vegan menüü nime all igast põnevaid asju. Jaa, inimesed arvavad, et lehm on taimne näiteks on ja et piim ja muna. Piim on väga taimne ja tavaliselt, kui sa küsid näiteks mingi vegan asja, siis juust on seal ikka jometi peal. Ja koorekaste on ka kindlasti. Et me mingisugust niisugust probleemi ei ole nagu sellest teinud, sest see on küllalt uus asi ikkagi. Aga väga ruttu meie need toidukohad on õppinud. Tegelikult. Ma olen vist selle koha pealt dramaatilisem. Oled, jah? Jaa, mina, mis mõttes, nagu ma ei taha siia piima viiga tagasi. Kuulge, aga lõikame selle lahti. Aga tead, mis sa peaks tegema, ma pakun või? Nuga. See ei ole hea nuga või? Ei, märjaks peaks tegema noa. Noa peaks tegema märjaks. Jaa, muidu sul kleepub sinna. Veele, sul on ju kaks last. Mul on kolm last. Kolm last? Mul on kokku kolm last. Kõigest üks on meil täna siin. Mis need teistega siis on? Teised ei ole küll veganid, aga... Meie suurem tütar on mul juba 18, tema toitub väga tervislikult ja väga hoolega mõtleb, et mida ta sööb. Väiksem tütar hakkab vaikselt ju paremsust loobuma. Hakkab paremsust. Et me ei ole nagu ühtegi last nagu survestanud üheski suunas nagu oma toitumisega. Et neil on kõigil need omad eelistused ja mulle nagu tundub, et elu ise kuidagi paneb asjad paika. Et kui sa annad lapsele võimaluse lahtiste silmadega vaadata ja kui temas on seda loomulik uudishimu, et siis ta ikkagi lõpuks jõuab sinna rajale, kuhu ta peab jõudma. Nii ilusti sai valmis. Ma panen meile selle sojat ka. Ja siis need pulgad. Mulle meeldib see peet ja avokaada siin, palju suutja. Tead, kas sa paned ka soja sisse mõnikord wasabit või? Ei ole pannud. Ei ole pannud? Sa paned? Jaa. Wasabiga on see kiht, et paned natukene rohkem ja siis tõmbab ninaga lahti vaata kui nohu. Jõululaud on valmis. Jaa, jõululaud on valmis ja ma võin proovimata öelda, et see on väga hea. Aitäh, et te tutvustasite oma jõululaua põhitoitu. Jah, palan. Ja aitäh kutsumast.